ummotir hala, añár ummotor hala ki? Kuran Córif. Sáhaba keram ókkol konfiuzor mazé fori. Assalamu alaikum warahmatullah. Ji, ere Hani sáb uggúa leká de uggúa elóm bair goijjé, ki añára Rohingya zuban mazé, agor ói ehón kemfor mazé, kiyór mazé beca beci kitab wagera lekí. Hás gorí ói elaka loiyóre Kuran uggúa software, uggúa sura lekí, leká íba loiyóre. Ar zibá niki Kuran de torjuma goijjé, íba óilde Kutub Shah, Malaysiar mazé asé, onno sinna sinta. Sual chapter ar bái bóle. Te íbattún Kuranor torjumare maincé fúnire yad goríre, am maincé diya. Mani yad rakí diye zehenor mazé. Baade Kuran Córif talawot gorí cúnire, mani gorí zehenor mazé ani anire. Kuran Córif talawot gorí zehenor mazé ani anire. Te endilla jaiz asé na am maincólla, ar Kuran software íba. Ebade ar man Kutub Shah zibá niki alem, Malaysiar mazé asé, íbar torjuma. Ar ítara uggúa dai, ototo alem mastor ókkol accíl, Kuran torjuma gorí accíl mazé software, íbar mazé dhaili dua video recording, video yó bade audio yó asé. Yián babote ekkán rai diyo na. Mani fúnon sa né naki no sa, am maincóttun diye. Te acá gorí incállah óibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ar muhtaram sualor juwab. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yiántun añár uggúa muhtaram báiye ekkán beci cúndor sual leká goríye, jazahullahu ta'ala khaira. Tañí sualor kúlasa óilde, hás gorí añára Rohingya, añára Rohingyalla hodún zuban nelaiye, añárar Maulana Al-Allama Hanif sáb rahimahullah uggúa, yáni Rohingya zuban buli hoiyóre uggúa zuban leikké. E zubanor mazé bas Maulana sáb ókkole Kuran Córifor torjuma lekér. E torjuma ín foron nan, ín mote amol goron nan, yián sóiyi óibo né ze, añí onorár muúntun ar muhtaram sualor juwab loi hádir, fa aqulu wa billahi tawfiq. Ar muhtaram sualor juwab. E masala yiánor mazé awwalan Kuran Córif íba Arobi zubanot, hádis Arobi zubanot. Kuran Córifor nassul Kuran zibá asé, íbar tuáñra roddo bodol gorí no faribá. Íba bahal táa foribó. Talawot, Kuran Córifor talawot zibá asé, íbar mazé sóab asé. Endilla hádis córifor ebarot, nassul hádis onorá tagayur tabdil gorí no faribá. Bahal raká foribó. Ínoré bahal rakí Kuran Córifor ayat uggúa lekílam, húbuhú zendilla nazel óiye endilla Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore. Yar baade zaiyóre ze honó onorá zubanor mazé torjuma gorónor mazé honó mane nái. Kintu húbuhú Kuran Córifor ayat Allaye zeén hoiyé, endilla ówa foribó. Yar baade zodi endilla torjumar mazé bec kom goródde óile, Kuran Córifor ayate hoór dóilla, tuñí lekíla ar dhikká torjuma, otóba córhe goilla, tofsir goilla, yiánor dara bolke sóabor zagar mazé azab óibo, waid óibo. Sóabor zagar mazé azab mani, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "Halaku ummati bil Qur'ani wal laban." Hóde añár ummotir hala, añár ummotor hala ki? Kuran Córif. Sáhaba keram ókkol konfiuzor mazé fori giyé ki, "Ya Rosulullah, Kurane maincóre hedayot no de, rasta dehá de na, abar Kuran loi halak ói zagói hoódde yián ki hoilá de?" Suratul Israr ek ayator mazé, "Inna hadhal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira." Kuran Córifore maincóre sída rasta dehá de na, islah gorí de na. Tó one hoódde ki abar? Yáni, Kuran Córife halak gorí féle hoódde hotá yián ki hoilá de? Tó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, Kuranor hákiki maana ziyán asé, yíanottún oinno maanare nize baze nokol gorí, zubane hoó, amol goré, ar zonore cíkaiyó. Kuran Córifor asóli maanattún hoçi goré oinno ekkán maanare tawil gorón, yíanor nam óilde ki halak ummoti. bil Quran. Etolla bóliyore Kuran Córifor maána ziyán asé yían apnar zagar mazé, masalan, endilla añára mufassirin ókkol, Ahle Sunna wal Jamaator aslafor mufassirin ókkole sóhi, zetarár akida sóhi asé de endilla mufassir ókkole leikké de Kuran Córifor torjoma, yían loi zodi tatabukot dóile, mutabakot dóile, mile dóile, ze honó zubanor mazé, íba Rohingya zuban ók goi, añárar Maulana Hanif sáb rahmatullah alaihi óile ók, tar baade dase oinno kiyá lekíle ók, jaiz, honó haraj nai. Íba Kutub sáb ók, zibá ók goi. Nizor maána zodi bahal táke dóile, ze honó zubanor mazé, tui Inglicor mazé gorí faror, Banglar mazé gorí faror, Urdur mazé gorí faror, ze honó zubanor mazé gorí faror, honó haraj nai. Hotá uán buzáibolla saidde. Añár bái sual gorí, ór mazé Hanif sáb, Hanif sáb gorá. Uggwá lofzó Maulana ó no hoila, uggwá ustad ó no hoila, otóba uggwá cék, ehteraman, ehteram gorá foribó ulama ókkolore. Maulana Hanif sáb hoddúr uggwá mutaallim manúic, macállah, añárar koumor bútore. Ebbar rahmatullah alaihi hoiyó. Yá añára eçé hodún óile fotowa de, rasta rasta fotowa de hodún na, fotowa guruf kúliyore, fotowar guruf kúliyore, rasta rasta fotowa de mufti ókkol, Abu Hanifa sáb, Malek sáb, Shafi sáb. Ói. Ekkán gorí ehteram gorí hotá hoiyó na, ki tuáñr zubanor mazé tuáñttú tó adá sekend uddá no lage. Uggwá lofzó ehteram, yáni Abu Hanifa rahmatullah alaihi, Shafi rahmatullah alaihi. Ekkán gorí uggwá rahmatullah alaihi hoiyó na. Yíanor mazé ki guná re dua gorón, maiyatolla dua gorón ki mana né córiyotor mazé? Íba zibá ók goi, íba alem ón honó corot no. Ze honó maiyatolla dua goríba, baf dada, nana nani, rahmatullah alaihi, en hoiyó. Zodi tui ulama ókkolor ehteram loiyóre zodi tui hotágan hoó dóile, tuáñr hotágan muassir óibo, taasir óibo koumor uore. Tui zodi beadabana hotá zodi hoó dóile fotowar mazé, tuáñr hotágan duizone no fúnibo. Tui nizeo faida no faiba, ar zone faida no faibo. Etolla ehteramana lofz estemal goijjó. Hozorot Maulana Hanif sáb rahmatullah alaihi ze zuban no leikké, e zubanor mazé Kuran Córifor torjoma lekédde baz ustad ókkole, e torjoma ín foron nan, ín mote amol goron nan jaiz óibo né ze? Hotá fura giyé goi. Añáttu ki eçé sare na guná ói gil né? Añí honó ar zonor uore torji didde no. Ze honó ki, íba awam ók, gair moulovi sáb ók, ze ók. Uní ki mara giyé né? Bóle rahmatullah alaihi hoi. Allah rahmot gorouk íbare. Allah magferot gorouk. Kéyal goijjó né bái? Ainda sual goitte ze honó ulama ók, ulamar gair ók, mori giyé né ki uggwá manúic, íba Allah raham goriba. Rahmatullah alaihi hoi. Etolla íba zibá leki ze honó zubane Kuran Córifor hakiki maana yían zodi baki asé dóile, asól baki asé dóile, óile sáte ma Kuran Córif ayat íba lekiba, yar baade nizottún torjoma lekiba, ze honó zubanot. Yían jaiz, yían mana no córiyotor mazé. Acá gorí eddúr foijjonto onar sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.